די הייליגע גמרא, אונז האלט מיר דא דף קכ"ז עמוד ב' אינמיטן די סוגיא פון יקיר, אז דאס מיינט אז א טאטע האט נאמנות צו זאגן וועלכע זון איז זיין בכור, און on that note תנו רבנן, היו מוחזקין בו שהוא בכור. סאו מ'האט געזען ס'איז מחלוקת רבי יהודה און די חכמים, דף קכ"ז עמוד ב', אויב א טאטע איז נאמן צו זאגן וועלכע זון איז זיין בכור. איז היו מוחזקין בו שהוא בכור ואמר רבא ועל אחר שהוא בכור, סאו איין, ס'איז דא מוחזק, אין שטאט ווייסט מען, יעצט אזוי, אויב ס'איז נישט דא קיין חזקה, קיינער ווייסט נישט ווער דו ביסט, דו קומסט אריין אין שטאט און זאגסט ער איז מיין בכור, איז אפילו די רבנים מודה אז דו ביסט נאמן. די שאלה איז אויב אין שטאט ווייסט מען אז יענקל איז די בכור און דו זאגסט אז ברוך איז די בכור, און לאמיר זאגן אפילו ברוך איז די דריטע זון, און מיט דעם איז עפעס א funny מיט די ערשטע צוויי, right? דאס איז די שאלה, דאס איז מחלוקת צווישן רבי יהודה און די חכמים. זאגט די ברייתא אזוי, היו מוחזקין בו שהוא בכור, ס'איז דא א חזקה אז איינער איז א בכור, ואמר רבא ועל אחר שהוא בכור. נאמן. so דאס איז אזוי ווי רבי יהודה. היו מוחזקין בו שאינו בכור, so ס'איז דא א חזקה אז ער איז נישט די בכור, ואמר רבא בכור הוא, אינו נאמן. איז דאס מאכט נישט קיין sense, דאס איז inconsistent, ווייל די צווייטע statement איז די natural השלכה פון די ערשטע statement, יא? meaning וואס געשעהט ווען דו זאגסט, עס איז די זעלבע זאך, right? meaning אין די רישא שטייט אזוי, היו מוחזקין בו אז ראובן איז די בכור און ער זאגט אז יענקל איז די בכור, איז ער נאמן. אבער אויב ס'איז געווען א חזקה אז יענקל איז נישט די בכור און אז ראובן איז די בכור און ער זאגט אז יענקל איז די בכור, דאס איז ער נישט נאמן. ס'איז דאך די זעלבע זאך, מ'האט דאך גארנישט געזאגט. זאגט די גמרא, רישא רבי יהודה וסיפא רבנן, אין הכי נמי. איך האב געהאט א feeling אז מ'דארף עס ליינען אנדערש. מ'דארף ליינען רישא רבי יהודה, רישא די גמרא יא, וסיפא רבנן. מ'דארף פשוט איבערליינען די line צוויי מאל. יא יא אבער איך האב געוואלט לערנען בתמיהה און נאכדעם אריינלייגן נאך א שורה. רישא וסיפא רבנן, יא, וסיפא רבנן. פיין. אמר רבי יוחנן, אמר בני וחזר ואמר עבדי, so דא, ביז יעצט האט מען געהאנדלט, די טאטע האט נישט געזאגט צוויי statements, אין די גאס האט מען געשמועסט איין זאך, און נאכדעם די טאטע דינגט זיך מיט וואס די גאס זאגט, און דאס איז מחלוקת רבי יהודה רבי ברוך. דא, וואס איז די הלכה אויב די טאטע זאגט איין זאך און מארגן זאגט ער עפעס אנדערש? דאס איז אייביג א פראבלעם, מען קען נישט, דו קענסט נישט טוישן דיין מיינד. איז אמר רבי יוחנן, אמר בני וחזר ואמר עבדי אינו נאמן. יא וועגן די, ס'איז דא איינער זאגסט בני, און אויב בני, פארגעסט פון בכור, יא, איז ער ירשנ'ט, איז א כהן, whatever ס'איז, יא, דאס, בני איז זייער א וויכטיגע זאך, יעצט, וחזר ואמר עבדי אינו נאמן, ער קען נישט פסל'ן זיין זון און זאגן ער איז א עבד. וואס איז אויב ער זאגט עבדי, וחזר ואמר בני, דעמאלטס איז ער יא נאמן, פארוואס? ווייל ווען ער האט געזאגט אז עבדי, האט ער געמיינט זאגן דמשמש לי כעבדא קאמר. so, איינער זאגט עבדי, און צומארגן זאגט ער בני, איז איז ער איז ער נאמן, פארוואס איז ער נאמן? פארקערט איז ער דאך נישט נאמן, right? איינער זאגט בני נאכדעם זאגט ער עבדי איז ער נישט נאמן, פארוואס? און כיוון שהגיד שוב אינו חוזר ומגיד, דו קענסט נישט יעצט זאגן, ביסט נישט נאמן צו איבערדרייען דאס וואס דו האסט פריער געזאגט, אבער פארקערט אז געזאגט עבדי נעכטן ביסטו נאמן זאגן בני, ווייל כ'קען אויסטייטשן די ווערטער דו מיינסט צו זאגן, אייביג די ערשטע זאך וואס איך גיי וועלן טון איז איך וועלן אויסטייטשן א מענטש, מיין initial זאך איז פאר איך ווארף ארויס וואס א מענטש זאגט, איך וויל עס ערשט אפטייטשן ס'זאל קענען מאכן sense. און ממילא אויב דו זאגסט עבדי, אה דאס קען מאכן sense ווייל א מענטש זאגט דמשמש לי כעבדא. און מ'באדינט מיך ממש כאילו איך בין אן עבד. וואס איז מיט פארקערט? פארוואס קען עס זיין אז איך האב געזאגט בני, און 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 ווייל ער treat מיך כאילו ער איז מיין זון, און עכט איז ער א עבד, ווייל ס'איז דא געוויסע קירבה וואס א מענטש גייט קיינמאל נישט ווייזן פאר א עבד, א עבד סוף כל סוף איז property, א מענטש גייט נישט רופן זיין עבד בני, ס'איז דא א גבול ווי ווייט א מענטש גייט גיין, דאס גייט ער נישט טון. וחליפי בית המכס, ממש די סוגיא וואס מ'האט גערעדט יעצט אפאר מינוט צוריק פאר מ'האט אנגעהויבן די שיעור, איז אז ביי בית המכס זענען די rules אנדערש, ביי בית המכס איז די דארט ווי מ'צאלט די taxes, היה עובר אל בית המכס ואמר בני וחזר ואמר עבדי נאמן, אמר עבדי וחזר ואמר בני אינו נאמן, דארט איז זייער פארשטענדליך, פון property דארף מען צאלן tax, איז אזוי, א עבד איז property, so ווען איך גיי אדורך די בית המכס און איך זאג בני, און נאכדעם מען קומט ארויס אין די בית המכס און איך זעה דארט איז געשטאנען א איד און איך גיי צו צו אים און זאג by the way איך זעה דו ביסט דארט געווען דאס געלט איך זאג בני זאלסט וויסן עבדי דעמאלטס איז ער נאמן, פארוואס? ווייל ס'איז זייער פשוט פארוואס איך האב געזאגט בני, איך האב געזאגט בני ווייל איך האב נישט געוואלט צאלן קיין taxes, אבער אויב איך בין אין די בית המכס און געזאגט עבדי און נאכדעם זאג איך בני, דאס ארבעט נישט, יא? קיינער זוכט נישט צו צאלן מער taxes. ממילא איז און ממילא אויב דו האסט געזאגט עבדי אין די בית המכס און דו האסט מחייב געווען taxes ביסטו נישט נאמן צו זאגן נאכדעם בני. מיתיבי, היה משמשו כבן, איינער האט משמש געווען א צווייטן אזוי ווי א זון, ובא ואמר בני, וחזר ואמר עבדי אינו נאמן. היה משמשו כעבד, ובא ואמר עבדי, וחזר ואמר בני, איז אויך אינו נאמן. איז בקיצור, across the board, נישט קיין חילוק וואס, א מענטש איז קיינמאל נישט נאמן צו זאגן, אויב ער האט געזאגט עבד איז שוין נישט נאמן צו זאגן בן, און בן איז נישט עבד, אונז האבן געזען פארקערט, אונז האבן געזען אז אויב איינער משמש איינעם ווי א עבד, און נאכדעם זאגט ער בני, אפילו ער האט אים פריער גערופן עבדי, קען ער אים זאגן דמשמש לי כעבדא. איז אונז האבן געזען אז ס'ארבעט יא, איז וואס פשט אז ס'ארבעט נישט? אמר רב נחמן יצחק התם דקרי ליה עבדי מצר מאה. מאי מצר מאה? מיצר עבדי קוף זוזי. אז ער האט אים גערופן א עבד וואס זיינע perimeters, וואס זיינע גבולים, די מיצר, כאילו א עבד וואס basically ער האט געזאגט אז דער עבד איז ווערט און ווערט א געוויסע amount פון געלט. איז וואס האבן אונז געזען ביז יעצט? אונז האבן געזען איינער זאגט עבדי. יעצט צומארגנס קומט אריין אין בית מדרש און זאגט by the way ער גייט מיך אויך ירש'ען איז איינער פון מיינע זין. זאגט מען וואס הייסט דו האסט אים גערופן א עבד? קען איך אייביג זאגן ניין איך האב נישט געמיינט זאגן א עבד, איך האב געמיינט זאגן ער באדינט מיך ווי א עבד. פיין. אבער אויב דו קומסט אריין אין בית מדרש זאגט מיך הער מיך אויס, דער עבד ער איז א עבד 100,000 דאלער. טו מיך א טובה. אזא זאך אפילו דיין זון האט דיך משמש געווען, דו גייסט נישט זאגן א עבד 100,000 דאלער ווייל אזא זאך סוף כל סוף דאס איז איז דא א גבול וויפיל דו גייסט אריין אין די zone פון שפילן אז ער איז דיין עבד. דו גייסט נישט לייגן א פרייז אויף זיין קאפ און זאגן אז ער איז עבד פון 100,000 דאלער. שאלה א, איז פון יעצט ביז די end פון די בלאט גייט זיין מימרות פון וואס רב אבא האט געשיקט צו רבי יוסף בר חמא, שאלות אדער תשובות להלכה וואס רב אבא האט געשיקט רבי יוסף בר חמא, עס איז אונז נוגע ווייל איינע פון די זיבן שאלות הלכות גייען זיין נוגע אונזער סוגיא, אבער רוב דערפון זענען נישט נוגע, לאמיר זען, שלח ליה רב אבא לרבי יוסף בר חמא, האומר לחבירו עבדי גנבת, והוא אומר לא גנבתי. okay, so ראובן טרעפט שמעון אויפן גאס, און ער זאגט אים וואס איז די מעשה, וואס דרייסט דיך ארום מיט מיין עבד, ס'איז דאך מיין עבד, זאגט ער איך האב נישט גע'גנב'עט, זאגט ער מה טיבו אצלך, וואס זוכט עס ביי דיך, זאגט ער אתה מכרת לי, האסט מיך עס פארקויפט, meaning איך בין מודה ס'איז געווען דיינס, אבער דו האסט מיך עס פארקויפט, אתה נתת לי במתנה. רצונך, אז דו ווילסט, השבע וטול. so, דא איז דא אזא מעשה, מ'דארף אויסשפילן די מעשה אביסל. יעצט, again, דא איז דא א פראבלעם, א עבד איז נישט דא אויף דעם קיין חזקה. נארמאל, אבער מ'מוז דא רעדן, די רשב"ם פרעגט די קשיא, זאגט די רשב"ם אז מ'רעדט פון א baby אין א crib. נארמאל, די סיבה פארוואס דער tissue box, חזקה כל מה שתחת ידם שלו, פארוואס פארוואס assume סטו אז מיין זייגער איז מיינס? ווייל אזוי assume ט, ס'איז דא אזא חזקה, אז יעדע זאך וואס א מענטש האלט, איז דא, אויב assume ען אונז אז ער אז ער own ט עס. און ממילא ווען דו זאגסט פאר א מענטש, וואס זוכסטו מיט מיין זייגער און איך זאג איך האב עס געקויפט פון דיך בין איך נאמן. ווייל חזקה אז ס'איז מיינס. אויב ס'ליגט ביי מיך אין די האנט. דאס איז נישט דא ביי זאכן וואס רוקן זיך, ווייל ביי עפעס וואס רוקט זיך איז מוז נישט זיין, ווייל יעצט צאל מען דאך נישט קיינמאל ווען א מענטש איז א גנב, איז וויאזוי איז עס אנגעקומען צו מיך, על כרחך האב איך עס געקויפט, right? יעצט, עפעס וואס רוקט זיך אזוי ווי א בהמה אדער א עבד, איז דאס אז ס'ליגט ביי מיך איז נישט קיין ראיה אז דו האסט מיך עס פארקויפט, ווייל ס'קען זיין ס'איז אנגעקומען צו מיך. איז וועגן דעם, אונז גיימיר דא דארפן רעדן פון א baby אין א crib. א baby אין א crib וואס קען נישט גיין פון איין פלאץ צום צווייטן, איז אויב אזוי וויאזוי איז עס אנגעקומען צו מיך, איז אויף דעם איז יא דא א חזקה כל מה שתחת ידו משלו. איז לאמיר יעצט אויסשפילן די מעשה. דו קומסט מיך אן שרייען, וואס זוכט דער baby ביי דיך אינדערהיים? דער עבד. יא. א עבד ווערט געבוירן א עבד, יא. אויב א עבד האט א baby, איז וואס די baby? יא. נאכאמאל. וויאזוי ווערט א baby א עבד וואס געשעט ווען א עבד האט חתונה מיט א שפחה איז דא א baby? וואס איז די baby? די baby איז א עבד, פון די יענע baby רעדט מען. יא, דאס איז די baby וואס מען רעדט. איז איך זע אים push ן די carriage אויפן גאס, דארט איז דא א עבד, און איך פרעג מה טיבו אצלך? זאגט ער מכרתו לי. זאגט ער, דו ווילסט, דו ווילסט, נאכאמאל, דו שווערסט אז דו האסט מיך נישט פארקויפט, שווער. יעצט עכט, נישטא קיין סיבה א מענטש זאל דאס טון, ווייל ער קען אים ignore ן. עס איז מיין עבד, ניין פארקערט, די לוקח קען ignore ן די דאס, ניין די לוקח, די לוקח זאגט איך ווייס ווער דו ביסט, מיר איך ווייס נישט ווער דו ביסט, דו האסט מיך עס פארקויפט, איך האב עס, חזקה כל מה שתחת ידם הרי הוא שלו, דו דריי דו ביסט א דריי קאפ גיי אוועק פון דא. למעשה ער האט אים גע offer ט א offer וואס איז ממש לפנים משורת הדין, און דאס איז אויב דו ווילסט קענסטו שווערן אז דו האסט מיך עס נישט פארקויפט און עס נעמען. און יענער למעשה האט עס געטון, ער האט גענומען די בעט, יענער זאגט you know what, you call it bluff, איך שווער, איך שווער איך האב עס דיר נישט פארקויפט. יעצט היות די שבועה בעצם איז נישט קיין institutional שבועה, ווייל ער האט נישט קיין רעכט צו שווערן און נעמען, אזא זאך איז מיינס, און דו קענסט נישט גיין סתם, איך קען נישט גיין שווערן אז דיין תפילין באלאנגט פאר מיך, נישטא אזא שבועה. איז אבער למעשה היות איך האב דיך גע offer ט אזא שבועה, איז too bad, דארף איך איז איז דארף איך deliver ן די עבד. איז לאמיר זען. איז לאמיר אנהייבן נאכאמאל פון די מעשה. שלח ליה רב אבא בר לרב יוסף בר חמא. האומר לחבירו עבדי גנבתו, והוא אומר לא גנבתי. אויב אזוי מה טיבו אצלך? אתה מכרת לי אתה נתת מתנה, רצונך שווה ביטול. ונשבע, און ער האט געשוואוירן, אינו יכול לחזור בו, איז דער לוקח קען נישט יעצט צוריק ציען זאגן אים וואס דו מאכסט דיך משוגע דו גייסט זיין א נשבע ונוטל? וואס איז מין נשבע ונוטל איז דאס? ס'איז מיינס. על פי הלכה איז נישט דא קיין אזא שבועה. איז למעשה יעצט איז too late. פארוואס? ווייל איך האב שוין דיך גע offer ט א שבועה, איז אפילו איך האב נישט געמאכט קיין שום קנין אין דעם, היות איך האב דיך גע offer ט א שבועה און דו האסט עס גענומען, איז דעמאלטס איז עס נישט בוודאי. זאג מיר מאי קא משמע לן, איך פארשטיי נישט די חידוש פון די הלכה. א גאנצע שליחות, מען שיקט אים א הלכה, אבא אבא ויוסף בר חמא, ס'איז א אפענע משנה. אמר לו, נאמן עלי אבא נאמן עלי אביך נאמן עלי שלושה רועי בקר. ר' מאיר אומר יכול לחזור בו, חכמים אומרים אינו יכול לחזור בו. איז די הלכה איז אזוי, ס'איז דא א דיין וואס איז כשר, וואס האט אויטאריטעט. נאכדעם איז דא איינער וואס איז א פסול'ער דיין, למשל אויב איך מיט דיך האבן דין תורה, מיין טאטע אדער דיין טאטע זענען פסול'ע דיינים, right? זענען קרובים, קרובים זענען פסול'ע דיינים. אדער א עם הארץ, יא? meaning, א דיין וואס האט א כח צו פסק'נען א שאלה, איז א דיין וואס קען פסק'נען, וואס האט סמיכה. נישט די היינטיגע סמיכה, היינטיגע סמיכה איז זכר למקדש כולל, אבער אבער עכטע סמיכה. יעצט וואס איז אויב איך זאג, דו ווייסט וואס, נאמן עלי דריי רועי בקר. יא, ממש די גרעסטע עם הארצים פון שטאט. so, אויב איך זאג, הער מיך אויס, איך האב מיט דיך א דין תורה, דיין טאטע איז א באקאנטע דיין, איך בין מסכים יעצט צו גיין צו דיין טאטע. איך בין מסכים. איז די רגע איך זאג דאס, פיין, איך בין געגאנגען צו דיין טאטע, וואס איז געשען? ער האט געזאגט אז איך בין דיר שולדיג 10,000 דאלער. וואס טו מיר יעצט? זאג איך, אה, דיין טאטע, דיין טאטע, פסול לדיין. איז א מחלוקת. רבי יהודה זאגט, יא רבי, ר' מאיר אומר, יכול לחזור. איך בין נישט מחיוב אויסצופאלגן די פסק, וואס האב איך געזאגט איז א פסול'ע דיין, איי איך האב געזאגט נאמן עלי, יעצט זאג איך פארקערט, איך האב געמאכט עפעס א קנין, איך האב נישט געמאכט קיין קנין, איז אויב אזוי איז איז דאס. וחכמים אומרים אינו יכול לחזור בו, too bad. די רגע דו זאגסט נאמן עלי האסטו accepted, האסט מוותר געווען כאילו אויף דיין זכות, און אויב אזוי איז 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 יעצט ביסטו מחיוב אויסצופאלגן די פסק. זאגט די גמרא איז בעצם די זעלבע זאך. ביידע פון די cases איז א מענטש זאגט איך accept א legal חיוב וואס איך האב נישט, און און ס'איז מער פון דעם. ס'איז ווען איך זאג נאמן עלי דיין טאטע, איז יעצט האב איך געזאגט אז אז איך אז ער איז נאמן אויף מיך, און אויב ער איז נאמן אויף מיך דארף איך מקיים זיין זיין פסק. ווען איך זאג אז דו זאלסט שווערן זיין נשבע ונוטל אפילו על פי הלכה נישט דא אזא institution פון אזא שבועה, אבער סוף כל סוף איך האב געזאגט אז אויב דו גייסט זיין א נשבע גיי איך דיך גלייבן. איז אויב אזוי וואס איז א חילוק צו איך זאג נאמן עלי אבא נאמן עלי אביך, אדער איך זאג נאמן עלי שבועתך אז דו ביסט נשבע ונוטל. ס'איז די זעלבע הלכה. און אויב די חכמים זאגן אז נאמן עלי אבא איז אינו יכול לחזור בו, איז אויב אזוי נאמן עלי דיך ווען דו ביסט נשבע ונוטל ווען דו זאגסט אז דער עבד איז דיינס, איז די זעלבע הלכה. זאגט די גמרא איז די זעלבע הלכה, וואס איז רב אבא'ס חידוש? ס'איז די זעלבע הלכה, זאגט די גמרא איז דא א גרויסע חידוש. וואס איז דער חידוש? הא קא משמע לן דבעטה הלכה מחלוקת והלכה כדברי חכמים. זאגט די גמרא איז דא צוויי חידושים. ערשטנס, הלכה כדברי חכמים. סוף כל סוף איז א מחלוקת ר' מאיר און די חכמים דארט ביי נאמן עלי אבא נאמן עלי אביך אויב יכול לחזור בו אינו יכול לחזור בו. די ערשטע זאך איז הלכה כחכמים איז אינו יכול לחזור בו, number one. די צווייטע זאך איז אז אויכעט בעט הלכה מחלוקת, ווייל ס'וואלט געווען א שאלה אזוי, דא ביי ביי די מחלוקת אין סנהדרין דארט ביי די ביי די דיין, איז ווען איך זאג אז נאמן עלי דיין טאטע, so נאמן עלי דיין טאטע קען איך זאגן אז ווען איז דיין טאטע נאמן? דיין טאטע איז נאמן צו זאגן אז דו ביסט מיך נישט שולדיג געלט, לאמיר זאגן, right? לאמיר רעדן אין א case, איך נעם דיך אין די תורה, איך בין די תובע, און דיין טאטע האט דיך געפטר'ט יעצט פון צאלן פאר מיך 10,000 דאלער. זאגט די גמרא, okay, ס'קען זיין איך האב מוחל געווען מיינע רעכטן, meaning ווען איך זאג נאמן עלי אבא האב איך מוחל געווען מיינע רעכטן. דאס קען איך הערן. אבער צו זאגן אז אויב דיין טאטע זאגט איך דארף צאלן 10,000 דאלער, דאס איז שוין נאך א step. ווייל דאס איז, דא קומט נישט אריין מחילה. דא איז מער פון מחילה. דא איז actually מחייב זיין איך זאל דיך צאלן געלט וואס איך האלט איך בין נישט שולדיג. דאס איז נאך א חידוש. און דאס איז, דאס שטייט דא ביי די עבד. ווייל דא ביי די עבד שטייט איך דארף נעמען מיין עבד און דיך געבן מיין עבד, based אויף א נאמנות וואס exist נישט וואס איך האב דיך געגעבן. דאס שטייט נישט אין סנהדרין. so דאס זענען די צוויי חידושים וואס מ'לערנט דארט ארויס. יא? comprendo? זאגט די גמרא ווייטער, נאך א זאך שלח ליה רב אבא לרבי יוסף בר חמא הלכה גובים מן העבדים ורב נחמן אין גובים. ס'איז דא מחלוקת, יעדער איינער ווייסט אז דורך א מלווה בשטר, איך קען לייגן א lien אויף קרקעות, נישט דא אזא זאך, קענסט נישט לייגן קיין lien אויף מטלטלין, איז מען קען גובה זיין פון די יתומים, מען רעדט דא פון יתומים? יא, פון די יתומים קען מען נאר גובה זיין, יעצט אזוי, סתם אזוי ווען איינער שולדיג איינעם געלט קען ער גובה זיין technically אלעס, meaning פון לקיחות קען מען נאר גובה זיין קרקעות, אבער אויב דו ביסט מיך שולדיג געלט און דו האסט א זייגער א שיינע Rolex קען איך נעמען די געלט, אויב דו צאלסט מיך נישט cash קען איך נעמען anything, אבער וואס אויב איינער שטארבט און יעצט קען מען נאר גובה זיין פון די יתומים קרקעות. קען מען גובה זיין עבדים אויך אדער נישט, ווייל עבדים איז דאך א שאלה צו עבדים איז הוקשו לקרקעות אדער נישט, איז ר' אבא בר ר' אבא געשיקט ר' יוסף בר חמא מען קען נעמען פון עבדים אויך, ר' נחמן זאגט אז נישט. שלח ליה ר' אבא לר' יוסף בר חמא הלכה שלישי בשני כשר. יעצט צוויי ברידערס זענען, מען רעדט דא פון levels פון קירבה, מענטשן מען גייט לערנען סנהדרין נאך בבא בתרא, אונז גיימיר דאס זען אסאך. so ס'דא levels פון קירבה. צוויי ברידערס זענען א ראשון בראשון. okay? דארט איז number one, ווייל דארט הייבט זיך עס אן. יא, א זון מיט א טאטע איז אויך א ראשון בראשון. so די ערשטע blood relatives איז בעצם זענען א ראשון מיט א ראשון בראשון. יעצט, צוויי ערשטע cousins זענען א שני בשני. right? so דו מיט דיין ערשטע cousin זענען א שני בשני. יענקי פאסטן איז דיין ערשטע cousin? איך קען נישט משה חיים'ס טאטע. יענקי, יענקי איז דיין ערשטע cousin? so דו, so איז אזוי. דיין טאטע מיט לייבי זענען א ראשון בראשון. דו מיט לייבי זענען ראשון בשני. איין מינוט. דו מיט אים זענען א ראשון בשני. יא, ער איז די ראשון און דו ביסט די שני. דו מיט יענקי זענען א שני בשני. יעצט, דיין, דיין מיילעך מיט זיין מעכל זענען א שלישי בשלישי. דו צו זיין מעכל איז א שלישי בשני. יא, ער איז די שלישי, דו ביסט די שני. so, איז אזוי, על פי הלכה, קרובים זענען פסול צו זאגן עדות איינער אויפן צווייטן. א שני בשני איז פסול מן התורה צו זאגן עדות, ענק זענען קרובים. אבער דו מיט אים, דו מיט מעכל, מעכל הייסט ער, יא? הייסט זי מעכל? כ'האב סתם אויפגעבאקן א נאמען. מעכל. איז די מיט דעם, דאס איז שליין, דאס איז כשר, דאס לאמיר זען. איז שלח לר' אבא לר' יוסף בר חמא, הלכה שלישי בשני כשר. רבא אמר אף בראשון. אז די שלישי איז כשר אף בראשון, meaning דער מעכל איז כשר פאר לייבי אויך. יא, ער, די, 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 דאס איז שוין ווייט גענוג, אז זיי זענען שוין, meaning נאר שני בשני. יא, דאס איז שוין כשר. מר בר רב אשי אכשר באבא דאבא, ולית הלכתא כמר בר רב אשי, ווייל ווייל ער האלט אז א בן אחר בן אחר בן אחר בן גייט אייביג זיין פסול, דאס איז נישט קיין meaning, ס'קען זיין א שלישי בראשון וועט זיין כשר, אבער נישט ווען ס'איז א direct אייניקל. ניין, meaning זיין, ניין, ניין, זיין זיין מיילעך פאר לייבי פאסטן. דעמאלטס, דעמאלטס א שלישי בראשון כשר. אבער זיין אייגענע אייניקל נישט. שלח ליה רב אבא לרב יוסף בר חמא, היה יודע לו בעדות קרקע, אה, so דאס, פיין. איז די מעשה אזוי. יא. דאס איז די famous מעשה, איז למעשה דאס איז א מחלוקת אין שולחן ערוך, מען פסק'נט אז א אז א אז א חמישי בראשון איז אפשר יא כשר, די famous מעשה, מען קומט זאגן פאר רב אלישיב, ער האט געהאט זיין ערשטע אור אור אייניקל, האט ער געזאגט אויך כ'קען אים זאגן עדות, דאס איז געווען זיין reaction. א מורא'דיגע מעשה. על כל פנים איז שלח ליה רב אבא לרב יוסף בר חמא, היה יודע לו בעדות קרקע עד שלא נסתמא. so א סומא איז פסול עדות ווייל ער קען נישט די עדות, ער קען נישט זען. so ער ווייסט נישט וואס ער זאגט עדות אויף. so די זאך איז אזוי, היה יודע לו בעדות קרקע עד שלא נסתמא, ונסתמא יעצט איז ער געווארן בלינד פסול. פארוואס? ווייל ער קען נישט ווייזן ביז ווי די קרקע, פון ווי די קרקע, ער נישט, ער איז useless. יעצט שמואל אמר כשר, ווייל אפשר די מכוון מצרנו. ווייל ס'קען זיין, ער קען ארום גיין, ער קען טאפן מיט זיין שטעקן, ער קען זאגן אה איך געדענק די ridge דא, דא יא, און ער קען, ער קען טאפן. so זאכן וואס מ'קען טאפן, די מיצר איז דא דארט, איז ער קען זאגן אוי איך געדענק די בוים, און ביז דא, איך געדענק ביז דא, ביז די בוים, און די בוים איז געווען לעבן יענע וואסער, דאס איז זאכן וואס ער קען טאפן און פילן, אויב זיי קענען יא זאגן עדות. אבל גלימא לא, שמואל מודה אויף א העמד קען מען נישט זאגן עדות ווייל ער זעט נישט די העמד און עס איז נישט קיין מיצר וואס דו קענסט פילן און טאפן א וואסער לעבן א בוים. ורב ששת אמר אפילו גלימא, א גלימא קען מען אויך זאגן עדות וועמענס העמד ס'איז ווייל אפשר איז דער מכוון מידת אורכו מידת רוחבו ווייל ער קען טאפן די size און ממילא די size איז א זאך וואס יעדע העמד איז נישט נישט קיין factory העמד און ממילא יעדע העמד איז אביסל אנדערש אביסל געבויט און ממילא קען מען טאפן און ער קען אזוי identify ען וועלכע העמד מ'רעדט פון אויף דעם וועט עס זיין כשר לעדות. אבל נסכא לא, אבער א slab פון זילבער נישט. רב פפא אמר אפילו נסכא אפשר איז מכוון מידת משקלותיו, אפשר אויף די weight וועט ער דערקענען וואס ס'איז, ממילא די סומא, מען רעדט דאך אין א case ווי ער האט געזען די קרקע, ער האט געזען די העמד, ער האט געזען די שטיקל זילבער פאר ער איז געווארן בלינד, און נאכדעם איז ער געווארן בלינד איז ער נאך אלץ useful פאר עדות, ווייל איינער האלט, יא איז א מחלוקת, יעדער איינער זאגט וואס ער, איינער האלט ווייל ער קען זען די size, די weight, די מיצר. גמרא מיתיבי, איך פארשטיי נישט די גאנצע זאך, ס'איז אלץ קעגן אפענע משנה. היה יודע לו בעדות עד שלא נעשה חתנו, איך מיין ס'איז א משנה, נישט א ברייתא. היה יודע בעדות עד שלא נעשה חתנו. איינער האט געוואוסט אויף א צווייטן עדות פאר ער איז געווארן זיין איידעם. און יעצט נעשה חתנו איז ער געווארן זיין איידעם. אדער. ער האט געוואוסט פון עדות פיקח ווען ער איז געווען נאך געקענט הערן, ונתחרש יעצט איז געווארן טויב, אדער פיתח ווען ער האט געקענט זען, ונתטמא איז געווארן בלינד, אדער ער האט געוואוסט עדות ווען ער איז געווען א שפוי איז געווען נארמאל, ונשתטה איז געווארן א שוטה פסול. אלע די cases, איינער איז געווען א כשר און נאכדעם איז ער געווארן א פסול, און די הלכה איז אז יעצט איז ער נאך אלץ פסול. אבל לא יודע לו בעדות עד שלא נעשה חתנו ונעשה חתנו ומתה בתו, פיקח ונתחרש וחזר ונתפקח, פיתח ונתטמא וחזר ונתפתח, שפוי ונשתטה וחזר ונשתפה כשר. meaning, וואס איז אויב, פשט אזוי, אויב איז אונז זעמיר געווען צוויי פרעמדע מענטשן, און נאכדעם איז ער געווארן מיין איידעם, איז יעצט קען ער שוין נישט זאגן די עדות, פארוואס? איי די עדות האט ער געזען ווען ער איז געווען כשר, אבער יעצט איז ער פסול. אבער וואס איז אויב איינער האט געזען עדות פאר ראובן ווען ער איז נישט געווען זיין קרוב, נאכדעם האט ער חתונה מיט זיין טאכטער, און נאכדעם איז די טאכטער געשטארבן, איז יעצט קומט אויס די זעהן די עדות און די הגדת העדות איז ביידע אין א צייט וואס ער איז כשר, יעצט אינצווישן איז געווען א bump אויפן וועג, בסדר נישט נוגע, די זעלבע זאך אויב ער איז געווען ער האט געקענט זעהן, ער איז געווארן בלינד ער קען זעהן נאכאמאל, ער איז געווען נארמאל ער איז געווארן א שוטה ער איז געווארן נאכאמאל נארמאל, ער קען הערן ער איז געווארן טויב ער האט נאכאמאל געקענט הערן, אין די אלע cases איז בשעת'ן זעהן די עדות און בשעת די הגדת העדות איז די מענטש כשר, איז אויב אזוי איז דאס אז אינמיטן איז געווען א bump באדערט מיך נישט, למעשה וואס עס שטייט דא אפען אין די ברייתא אין די משנה, איך מיין ס'איז א משנה מיינט איז איז שטייט דא קלאר אז אז איינער וואס האט געקענט זעהן און היינט קען ער נישט זעהן, איז ער פסול לעדות, איך קען נישט, קענסט וועגן, קענסט זעהן, קענסט סטאפן, דאס איז נישט נוגע. זאגט די גמרא, זע, שטייט דארט ווייטער, זה הכלל, כל שתחילתו וסופו בפסול איז פסול. תחילתו וסופו בכשר איז כשר. זאגט די גמרא, תקיפתא דכולהו תיובתא, טאקע אפגעפרעגט אלע אנדערע שיטות. פיין, וואס איז פשט אין די שיטות וואס האבן מכשיר געווען און געזאגט ס'איז כשר? איז פיין, קוק אין רשב"ם. אבער פשט איז זיי האלטן אז סומא איז עכט נישט קיין פסול. סומא איז נאר א פסול ווען נישט דא קיין וועג פון עס טון. פיין, על כל פנים אין די ברייתא שטייט זיכער פארקערט. שלח ליה רב אבא לרב יוסף בר חמא, האומר על תינוק בין הבנים. אה, דאס איז נוגע אין אונזער סוגיא. האומר על תינוק בין הבנים, איינער זאגט אויף איינעם פון די קינדער עפעס, איז ער נאמן, רבי יוחנן אמר אינו נאמן. so רבי אבא זאגט אז אויב איינער זאגט עפעס איז ער נאמן, רבי יוחנן זאגט אינו נאמן. מאי קאמר? פון וואס רעדט מען? וואס האט ער געזאגט? אמר אביי הכי קאמר, האומר על תינוק בין הבנים יירש כל נכסי, איינער האט געזאגט ס'דא דא זעקס קינדער און איינער זאגט אויף אים ער זאל ירש'ען אלע מיינע נכסים איז ער נאמן. פארוואס כרבי יוחנן בן ברוקה? רבי יוחנן אמר אינו נאמן, כרבנן. so ס'גייט זיין א מחלוקה שפעטער, רבי יוחנן בן ברוקה און די חכמים, וואס איז אויב איינער האט פינף זיהן, און ער זאגט אויף איינער פון די פינף זיהן ער זאל ירש'ען אלע מיינע נכסים, איז רבי יוחנן בן ברוקה זאגט ס'ארבעט, די חכמים זאגן ס'ארבעט נישט, כ'הער נישט. ווער זאגט? יא, די משנה וואס אונז האבן פריער געזען זאגט אז מ'קען נישט, אונז גיימיר זען נאך א משנה וואס זאגט אז ס'איז א מחלוקת רבי יוחנן בן ברוקה און די חכמים. על כל פנים, זאגט די גמרא, אפשר איז דאס די מחלוקת רבי אבא און רבי יוחנן, רבי אבא זאגט האומר על בן בין הבנים, וואס מיינט, וואס? דאס איז די פיין, דאס איז די סוגיא אין די משנה וואס מ'גייט לערנען. אבער על כל פנים וואס איז נוגע פאר יעצט איז צו וויסן אז דא איז א מחלוקת רבי יוחנן בן ברוקה און די חכמים, by the way די הלכה איז יא ווי רבי יוחנן בן ברוקה, אז מ'קען יא זאגן בלשון ירושה אויף איינע פון די קינדער, אבער על כל פנים ביסט גערעכט אז אונזער משנה איז געשטאנען נישט און דאס איז שיטת חכמים, דאס הייסט סתם ואחר כך מחלוקת, על כל פנים איז איז שטייט דא אה, איז דאס איז די ערשטע הצעה פון די גמרא, זאגט די גמרא מתקיף לה רב אבא, האי נאמן והאי אינו נאמן, יירש ולא יירש מיבעי ליה, ווי קומט אריין נאמן אינו נאמן? ווי קומט אריין, דאס איז א ענין פון נאמנות, ער זאגט אין front פון די בית דין, ער זאגט אין front פון א בית דין, איך האב זעקס קינדער, מיין favorite זון הייסט תנחום, תנחום זאל ירש'ענען אלע מיינע געלט, איז דא א שאלה רבי יוחנן בן ברוקה צי ס'ארבעט אדער ארבעט נישט, ווי קומט אריין נאמן אדער אינו נאמן? אלא אמר רבא ניין, הכי קאמר, האומר על תינוק בין הבנים בכור הוא, נאמן כרבי יהודה ורבי יוחנן אינו נאמן כרבנן, אה, איינער זאגט אויף איינעם פון זיינע קינדער אז ער איז א בכור, בן בין הבנים, איז דא א חזקה, פארקערט, אה, דאס איז א פעסטע גראבע מחלוקת רבי יהודה און חכמים, יקיר, דאס איז אונזער סוגיא, צו איז נאמן אדער אינו נאמן, איז למעשה די הלכה איז א מחלוקת רבי אבא און רבי יוחנן. נאך איין הלכה און די rest וועלן מיר לאזן פאר מארגן, שלח ליה רב אבא לרב יוסף בר חמא, האומר תיטול אשתי כאחד מן הבנים. איינער וואס זאגט אז די ווייב זאל אים ירש'נען כאילו זי איז איינע פון די קינדער, איז די הלכה נוטלת כאחד מן הבנים. סתם, אפילו זי איז נישט קיין יורש. אבער איינער זאגט די ווייב זאל נעמען איינע, וואס הייסט כאחד מן הבנים? כ'האב פינף זין, זאל מען צוטיילן די ירושה אויף זעקס, אויב ס'איז דא א בכור מען צוטיילן די ירושה אויף זיבן, די בכור נעמט צוויי און איינער נעמט די ווייב. זאגט די גמרא. אמר רבא אבער בנכסים של עכשיו ובבנים הבאים לאחר מכן, ס'דא צוויי caveats, ערשטנס, ס'איז נאר פון די געלט וואס ער האט יעצט, אויב ער גייט מאכן נאך געלט שפעטער גייט דאס נישט זיין included אין די חלק וואס מ'געט איר, לאמיר זאגן ער קויפט נאכדעם א בילדינג איז די בילדינג גייט מען נישט צוטיילן, זי נעמט נישט א חלק אין די בילדינג, און נאך א זאך איז אז ווען איך זאג אז זי זאל נעמען ווי איינער פון די קינדער מיינט עס אז לאמיר זאגן אינצווישן די statement האבן זיי געהאט נאך א קינד. אדער ער האט געהאט נאך א קינד, נישט קיין חילוק זיי, ער האט געהאט נאך א קינד, איז דעמאלטס גייט מען צעטיילן, נעמט זי כאחד מן הבנים דעמאלטס, נישט כאחד מן הבנים יעצט. ניין, פארקערט, זי באקומט ווייניגער, ווייל אויב יעצט איז דא פינף קינדער גייט מען צעטיילן די נכסים אויף זעקס, אויב אינצווישן איז דא א זעקסטע קינד גייט מען צעטיילן די נכסים אויף זיבן, ס'איז נישט פשט זי באקומט א קלענערע piece, ווייל איך וואלט געקענט זאגן אז אויב איך נעם נכסים של עכשיו, איז אויב אזוי נעמט זי אזוי ווי די מצב של עכשיו. וואס? זי באקומט די חסרונות פון ביידע. ערשטנס, זי נעמט נאר פון די נכסים וואס איז דא יעצט, אבער זי נעמט נישט based אויף וויפיל קינדער ס'איז דא יעצט. meaning זי גייט נישט באקומען א זעקסטל פון די ירושה, זי גייט באקומען א זיבעטל פון די ירושה, אבער נאר אויף די בילדינגס וואס מ'האט גע own ט 5 יאר צוריק. ובבנים הבאים לאחר מכן. פיין, אונז גיימיר זיך דא אפשטעלן. איז נאך איבערגעבליבן נאך איין statement פון רבי אבא וואס איז געשיקט צו רבי יוסף בר חמא, דאס גיימיר זען מארגן.